Wah, ini terlalu strong ya menurut gue. So, welcome back to my channel. Balik lagi dengan gue Zev di sini. Kali ini kita akan reaction Nona. Jadi jujur udah lama banget nih gue nggak ngikutin Nona. Dan sebenarnya mereka sempat viral nih lagu-lagu yang akhir-akhir ini, kalau nggak salah judulnya Work ya. Jadi kali ini kita akan reaction Nona yang judulnya Sizzle dan Work jelas. Nah, gue akan mulai dari Sizzle dulu karena Work itu kan yang paling terbaru ya. Dan juga nih, Nona nih popularitasnya itu semakin berkembang ya, karena bahkan orang-orang sekarang itu nyebut kalau genre musik mereka tuh ocean pop. Kedengarannya tuh kayak estetikanya gak sih, ocean pop tuh kayak unik dan baru. Jadi ya penasaran sih. Ya maksudnya gue sebagai orang Indonesia ikut bangga gitu. Karena akhirnya Indonesia ini mulai dikenal secara global, khususnya di bidang musik. Oke, langsung aja. Ini dia Nona Sizzle dulu. Let's go. Oke, ini dia Sizzle by Nona. Nah, kebetulan Sizzle ini sebagai theme songnya dari MLBB ya. Kayaknya buat M7 ya. Oke. Kita lihat apakah genre ocean-nya itu masih kerasa di Nona, oke? Di Jakarta ya? Kenapa tukang bakso ya? Wah, Kristi sih. Wow. Damn. Says. Visualnya sih gokil ya. Wah, bener-bener MLBB cuy. Ini Jakarta banget sih. Transisinya itu loh, abang sepeda hai. Gatot. Dan CGI-nya ini ikonnya Gatot kaca ya. Baiklah, mantap coy. Visualnya sih gokil ya. High note, oke. Kristi sih kacau ya visual. Sizzle, oke. So, jadi bagian yang paling uniknya di sini adalah ini benar-benar dibawain di Jakarta dan banyak elemen-elemen Indonesia yang dibawain sih di sini. Salah satunya kayak abang bakso, abang balon tadi juga ada, dan yang pakai sepeda tuh abang bunga sebagai transisi juga gokil sih menurut gue. Nah, mungkin kalau secara genre musik ini enggak Nona sih. Ini tuh mungkin ini menyesuaikan dari konsep MLBB-nya itu sendiri, makanya dibuat kayak gini. Rasanya tuh kayak nonton Aespa sih gue lihat ya, kayak girl group yang emang
genrenya ngebeat kayak kencang gitu sih. Sedangkan Nona kan lagu-lagu sebelumnya kebanyakan ballad dan slow yang gak terlalu ngebeat, bahkan sempet Superstitious itu dibawain secara 90s. Dan ya ini ekspektasi gue agak melenceng sih, tapi balik lagi karena ini untuk kebutuhan komersil, khususnya untuk theme songnya dari M7 MLBB, jadi menurut gue ini cocok sih. Apalagi ini tujuannya untuk meningkatkan value dari Nona itu sendiri. Menurut gue oke sih, untuk Sizzle ini nggak terlalu banyak komentar sih kalau dari gue. Oke, next aja langsung, ini dia yang ditunggu-tunggu ya. Work. Oke, so ini dia Work. Sejak gua take video ini terhitung udah 8 juta viewers dan itu gede banget coy. Oke, let's go. Bagaimana ini? Oke, ini dia Work, let's go. Mari kita lihat. Oh, Get into it. Work. Back up. sumpah itu kayak gitu banget tuh. Christy. Wait bro. Hey, Kayang coy. Get into it. Gua sapa sama back dancernya lagi. Work. Anjir. Kok bisa? Get into it. Work. I'm still confused. Tapi si Christian ini dia emang ini kan atlet gimnastik kalau nggak salah. Oke, let's go. Get into it. Work. Ngebeat banget tapi ya musiknya. Back up at your head's blown. Suntan by the sand, nothing much on. Island with a skin tone. All the back, get it back, gotta put in that. It's that top notch, non-stop. Ooh. Make it hot, backdrop, keep 'em guessing. Big flex, Jujur, vokalnya Esther tuh sorry ya kalau gue banyak post di sini. nothing much on. Island with a skin tone. All the back, get it back, gotta put in that. It's that top notch, non-stop. Make it Apa ya, quality husky voice-nya tuh. Wah, gila Esther. hot, backdrop, keep 'em guessing. Oh. Wah, ini sih gokil sih ini. Konsep videonya tuh berarti dia dikasih glass. Terus si glassnya tuh dikasih ceceran air gitu kan. Ya mungkin ini ada fan yang buat ngasih efek biar rambut kayak terbang-terbang gitu. Terus di take dari depan si glassnya kan. Big flex, break a neck, cut a check, going. Wow, visually that's cool. Ulang. Banyak hal yang harus dibahas sih. Get into it. Work. Kayak Brazilian Back up at your head Music. blown. Suntan by the sand, nothing much on. Island with a skin tone. All the back, get it back, gotta put in that. It's that top koreografinya sih gokil. stop, make it hot, backdrop, keep 'em guessing. Big flex, Damn, cut a that's check, cool. going Itu fast, keren banget fast, sih. secure. Wrap your waist, trying to hit the treadmill. Do Pilates, how your legs feel. Take it high, do them squats. Bitches, Kenapa pakai galon aja? fuck it up, girl, put in that work. Fuck it up, bitch, put in that work. Fuck it up, sis, put in that work. Put in that work, put in that work. Fuck it up, girl, put in that work. Fuck it up, bitch, put in that work. Menurut gue yang terlalu sensasional ya. Fuck it up, girl, put in that work. Fuck it up, bitch, put in that work. Sis, put in that work. Put in that work. Koreografinya sih capek banget ya. Put in that work. Put in that work. Vokalnya dibikin melengking belting gitu loh. Put in that work. Put in that work. Put in that work. Looks so good, make the world turn. Yeah, I'm into that hot ass bitch, got me my twin. I bet you want that shit. Udah. Chemistry-nya cuy. By the way, bias gue kayaknya Kristen ya. It looks so good, make the world turn. Yeah. Vokalnya tuh dibikin, aduh gue lupa lagi yang karakter vokalnya orang Indo kayak gitu siapa ya? Kayak
kayak zaman-zaman Ratu tuh siapa ya? Yang vokalnya kayak gini. Yang dibikin cute tapi seksi. I'm into that hot ass bitch cut in my twin. I bet you wanted that shopping spree. You wanted I that. call that a workout. Lamborghini, how I crash out. So mini, so teeny, hot and sweaty watermelon martini. Wanna walk into the Wah, ini terlalu strong ya menurut gue. Musik video ya, konsepnya. like $1 million, you can put it on my card. I don't know about you, but I'm making money moves. I'm the one that call the shots. Come on, Saz. My name, top of your lungs, I'ma make the ground shake. What an earthquake, going so cray. Sold out, Jakarta to LA. Moisturizer, get your eye cream and the serum. How's the face feel? Take a group. Jujur, vokalnya Esther tuh kuat banget sih karakternya menurut gue. Top of your lungs, I'ma make the ground shake. What an earthquake, going so cray. Ngikutin beat. Sold out, Jakarta to LA. Moisturizer, get your eye cream and the serum. How's the face feel? Take a group pic. Ooh, we so hot, girl. A little pause di situ gokil sih. Your eye cream and the serum. How's the face feel? Take a group pic. Ooh, Dikasih white transition gitu kayak ngasih efek cepretan nih kamera ya. we so hot, girl. It's so time. Go and put it Sekian down. detik. Fuck it up, girl, put in that work. Fuck it up, bitch, put in that work. Fuck it Edan, up, sis, put in that work. energetic banget ya. Put in that work. Fuck it up, girl, put in that work. Fuck it up, bitch, put in that work. Fuck it up, sis, put in that work. Put in that work. Put in that work. Put in that, put in that, put in that work. Put in that, put in that, put in that work. Put in that, put in that, put in that work. Put in that work. Put in that work. Itu gimana dibawain live-nya cuy? Sampai guling-guling gitu coy. Put in that, put in that, put in that work. Put in that, put in that, put in that work. Gue penasaran dibawain live-nya sih gimana. Put in that work. Put in that work. Tapi ini capek banget koreografi ya anjay. Menurut gue sih capek banget ya. Visual. Wallpaper. Oh ini kan thumbnailnya ya tadi. Ring a ding ding, let it go my line. And a ding a ding ding, I'm the number one. Oke, menurut gue itu leak buat lagu selanjutnya. Kenapa pakai sepatu roda ya? Oke. Menurut gue facial expressionnya dapet, terus chemistry si Christy sama Seznya dapet. Gokil sih. It looks so good, make the world turn. Yeah, I'm into that hot ass bitch cut in my twin. I bet you want that. Jujur, ini bagus banget coy. I'm into that hot ass Jadi ini bitch cut in my. oke, yang ngebedain itu si backgroundnya. Backgroundnya itu beda-beda. Gantian, biru sama merah. So good, make the world turn. Yeah, I'm into that hot Nah, ass biru merah, switch. Biru merah, switch. cut in my twin. Make the world turn. Yeah, I'm into that hot ass bitch cut Oke, tapi bedanya kayaknya di background yang merah si Sez ini dia dikasih fan ya. Soalnya rambutnya bertebangan tiap di background merah. in my twin. I bet Dan jujur, di sini match cut-nya bagus banget. world turn. Yeah, I'm into that hot ass bitch cut Sih. in my Nah, di sini match cut-nya tangan si Christy itu disatuin di satu frame yang sama. Terus twin. I bam, di-cut lagi. Berarti mereka ngambil 2 kali take, yang mana di background biru satu dan di background merah satu dengan koreografi yang sama, sehingga akhirnya bisa di match cut. bet you wanted that shopping spree. I call that a workout. I like it. Lamborghini, how I crash out. So mini, so teeny, hot and sweaty watermelon martini. Wanna walk into the room like $1 million, you can put it on my Ini card. ada bagian yang gue suka di I sini. don't know about Ini si shotnya full. you, but I'm making money. Ada 3 shoot, yang satu si Saznya di depan, The room like $1 million, you can put it on my card. I don't know about you, but I'm making money. depan, tengah, dan Moves, I'm the one belakang. that call the shots. Dan itu bikin kita makin fokus sama koreografinya. The day you Oke, bagian Esther ini menariknya
adalah di bagian waktu dia ngomong earthquake itu kameranya menyesuaikan, jadi kayak ada efek guncangan dikit. Say my name, top of your lungs, I'ma make the ground shake. What an earthquake. Waktu bagian shake-nya tuh kameranya zoom out, tapi yang enggak yang halus, tapi langsung di-cut cet gitu. Going so crazy. Nah, si getaran earthquake-nya juga nyesuaiin sama beat-nya. Out, Jakarta to LA. Moisturizer, get your eye cream and the Oke, di sini si Christy mungkin ini lirik lagunya ya. Moisturizer, anti serum, apa lagi? serum. How's the face feel? Take a grouping. Ooh, we so Ya itulah. Dan menurut gue, sebenarnya gue nggak tahu kosmetik wanita apa aja. Tapi kayaknya yang dilirik itu dengan yang di apa itu yang backdancernya pegang itu menjelaskan bahwa lirik itu adalah kayak ini gitu. get your eye cream and the serum. How's the face feel? Take a grouping. Ooh, we so hot. Wah, jujur di sini match cut-nya, bukan match cut sih. Ini tuh biasanya dipakai buat transisi yang kayak mau kedip dikit gitu loh. Cuman dikasih background layar putih beberapa second. Lalu, tapi kalau di sini konsepnya dipakai buat nge-pause. Get your eye cream and the serum. How's the face feel? Take a grouping. Ooh, Nah, jadi kayak ini tuh dipakai sebagai image freeze picture gitu loh. we so hot. Girl, it's go time. Go and put in that work. Fuck it up, girl, put in that work. Fuck it up, bitch, put in that work. Fuck it up, sis, put in that work. Put in that work, put in that work. Gue suka banget shoot yang dari atasnya itu loh. Fuck it up, girl, put in that work. Fuck it up, bitch, put in that work. Fuck it up, sis, put in that work. Put in that work, put in that work. Put in that, put in that, put in that work. Jadi kelihatan hebohnya gitu loh. Put in that, put in that, put in that work. Put in that, put in that, put in that work. Jujur ini kok live-nya gimana ya cuy? Ini sih menurut gue konsep pengambilan angle video yang keren banget, estetik. Siapapun yang ngasih ide ini gokil menurut gue. Dikasih efek slow mo dikit yang memberikan nuansa sensasional, romantisme, dan ada aura-aura yang keluar. Damn, that's cool. Itu keren banget gitu. Nah, terakhir di shoot yang berempat, perfect ending. Sebenarnya dari lagunya nggak banyak yang bisa dikomen karena ini itu kan lagu-lagu yang bakal lu pakai kalau nge-gym atau pilates, pokoknya kegiatan olahraga lain ya, yang mengharuskan lu untuk put in that work. Jadi ya dari gua no comment sih, cuman gua salut dengan koreografinya kalau di sini. Oke, itu aja reaction dari gua. Makasih buat yang udah nonton. Tunggu next video reaction selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan dukung channel gua di bawah ini. See you the next reaction. Bye bye.